Ntawm no kuv yog Vam Thoj na, kuv yog Vam Thoj. Kuv hnub nyoog twb muaj 66 xyoo rau xyoo no lawm. Hnub no yog hnub vas thib 13 lub 7 hli ntuj xyoo 2017. Es kuv yuav hais ib zaj dab neeg, zaj dab neeg no mas yog dab neeg tsov thiab os. Ces zaj dab neeg no mas yog kuv niag tij laug Soob Leej hais qhia kuv tham rau peb sawv daws, ces kuv ho muab tham rau nej cov me tub me nyuam sawv daws tau mloog thiab ntiaj teb sawv daws xav mloog no ho mloog. Es zaj dab neeg no nws hais zoo li no. Kuj yog tib lub teb chaws tiaj xyoob qeeg ntawd thiab, tab sis lub xab maim no mas yog xab maim uas tswv xya lawv tseem nyob thiab. Ces nws muaj ob niam txiv, ob niam txiv no mas yog Hmoob Vaj. Ces tus txiv lub npe hu ua Txwj Zeb no, tus txiv lub npe hu ua Txwj Zeb no ces nkawd ob niam txiv mas muaj plaub tug me nyuam. Plaub tug me nyuam no mas tus hlob mas yog ntxhais, ho peb tug yau puav leej yog tub. Ces lub xyoo ntawd ces nkawd kuj ua tau ib cim yeeb, ces lub caij ntawd ces yog caij uas hlais yeeb tas ces Suav daj nim no tuaj ua luam ces Suav daj, Suav qhua nees tuaj muag ntaub. Ces cov ntaub no mas thaum tej laus yuav mas lawv xij hu ua ntaub taub hau tsov, ntaub uas nim no ntaub ci, ntaub taub hau tsov, teb chaws cav cav ntaub taub hau tsov thiaj zoo. Ces cov uas ib tug lawv muab kauv ib tug ib tug mas cov ntev ces ib tug yog 30 fab, cov luv mas ib tug yog 15 fab. Ces nkawd ob niam txiv yuav tau ib tug ntaub cov 15 fab ces ib choj tsib yeeb, mas fab lag yeeb fab lag yeeb no na ces lawv yuav tau ib tug ntaub 15 fab ces ntshe dab tsov los ua siab rau tus niam ces tus niam txawm kho kho siab, niam Txwj Zeb txawm pheej kho kho siab ces niam Txwj Zeb txawm muab tus ntaub ntawd coj los xaws ib ce rau tus txiv Txwj Zeb, ib ce rau nws. Ho muab uas nim no plaub tug me nyuam ces nws xaws tau plaub ce rau plaub tug me nyuam thiab. Tab sis tus yau mas nws tseem yau ces xaws tau lub tsho xwb, tshuav lub ris ces nws tsis tau txawj hnav ris ces lawv kuj tsis xaws lub ris ces xaws tau peb tus hlob ib leeg ib ce. Ces lub sij hawm ntawd ces kuj yog lub sij hawm ntuj nag thiab, ntshe yuav yog lub 5 hlis ntuj ntawd lossis 5 hlis yuav nce rau lub 6 hli ntuj ntawd, dob nplej thawj tom ho cov nim no pob kws cauj pob kws nplaum mas ua nplooj qoov tshaws, cov uas siav ntxov ces twb pib siav zom zaws. Ces tus niam Txwj Zeb txawm cia li ua peb tug npaws xwb twb tsis mob, cia li ua peb tug npaws xwb ces ua tej niag tus npaws loj loj ces ib hnub ua ib tug npaws, ib hnub ua ib tug npaws ces mob tau peb hnub xwb ces hnub peb ntawd nim no tas caij pub npua hmo ces niam Txwj Zeb cia li tuag lawm. Ces niam Txwj Zeb tuag ces lawv muab niam Txwj Zeb pam tas ces ntawm uas Txwj Zeb thiab niam Txwj Zeb nkawd lub neej ces tag los li no. Tab sis mas yog muaj ib tug txiv yawg tsov los tos tus niam Txwj Zeb no lawm xwb, ces tus txiv yawg tsov ntawd tos tau niam Txwj Zeb ces txawm coj niam Txwj Zeb los ces txawm coj mus nkaum nruab zoo nruab tsuag mus nyob ub nyob no ces los rau Vab Kaj ces los Vab Kaj rau tom qab tsuas Vab Pheeb, maj mam taug txoj kev ntawd los ces maj mam los maj mam tos niam Txwj Zeb ces los ces los rau pem uas nim no Moos Tshaj, los rau pem Naj Neeb, ces los txog teb chaws pem ces tus txiv yawg tsov ntawd mas nws hais li no rau niam Txwj Zeb tias, teb chaws no mas yog tswv xya nyob mas tswv xya liam liam hiam, mas luag tej poj niam los tswv xya pheej muab nyiag deev, yog koj yeej tswv xya ces thiaj li, koj tsis yeej ces tswv xya pheej muab nyiag deev ces kuv tsis nyob teb chaws no, kuv tos tau koj mus ua kuv poj niam lawm ces wb yuav mus lawm teb chaws Xeem Khuam, mus nyob tom xeev no ces thaum ntawd ces yog lub 6 hli 7 hli ntuj nag, nim no dej nag loj loj ces yawg txiv yawg tsov txawm coj uas niam Txwj Zeb los mus txog nram Naj Neeb ces dej Naj Neeb loj loj ces niam txiv yawg tsov coj niam txiv zeb nyob sab ntug dej tim no ces txiv yawg tsov hais niam no uas niam txiv zeb tias koj nyob qhov no, kuv mus sim dej ho yog kuv hla tau dej no ces kuv los ev koj ces wb hla dej ces mus rau sab dej tid ces wb mus lawm Xeev Kham. Ho yog tias hla tsis tau dej no ces kuv rov qab los ces wb mus nyob ntu puav kom dej yau tso wb mam los mus no ces niam txiv zeb txawm nyob sab ntug dej tim no ces niam txiv yawg tsov paj paws ntws rau hav dej ces mus txog ntua tom plawv dej uas nrab dej uas ntswj dej loj loj ceev ceev ces niam txiv zeb ntsia ces niam txiv yawg tsov yam plhaw ntxias txog ntua tod xwb ces dej tib ntsawg ua nws ploj ntais rau hauv hav dej lawm lauj, tawm plaws ib ntu nrad, dej tib ntsawg ploj ntais ntu nram hav, dua ntais hauv hav dej lawm, tawm plaws ntu puag nram hav xwb ces tawm peb zaug xwb ces ploj zaum peb ces tsis pom txiv yawg tsov tawm li lauj. Ces niag txiv yawg tsov tas li ntawd, ces niam txiv zeb thiaj nyob tau 10 hnub ntawm ntug dej ntawd ces cas tsis pom niag txiv yawg tsov los lauj. Ces niam txiv zeb xav xav ces niam txiv zeb tias, Ab, tej zaum ntshe yawg tuag lauj, yawg tsis los lawm, yog los ces twb nyob tau 10 hnub no ces los lawm, tsis los lawm ces kuv mus tsis tau lawm ces kuv rov qab. Ces niag niam txiv zeb txawm cia li maj mam rov qab ces maj mam lov kaus tauj kaus nqeeb noj nroj noj tsuag los ces rov qab los txog pem lawv lub zos Phua Vas. Lub zos Phua Vas pem mas zaum no mas Nplog los nyob xwb ces lawv xij hu ua Phuam Xoos no, tab sis thaud mas lawv hu ua Phua Vas no ces los nyob pem lawv lub zos Phua Vas pem ces thaum ntawd mas twb yog lub 11 hlis lawm thiaj los txog pem ces niam txiv zeb no no ces cov Hmoob mas niaj hnub tuaj mus dob yeeb, ces lawv tuaj mus ua teb yeeb ces lawv niaj hnub tuaj mus dob teb yeeb ces yam ntawm uas lawv zos tuaj rau tom uas kab toj pob ntawd mas deb tsis heev tom lawv ntug zos. Ces niam txiv zeb txawm pheej los pw ziab tshav tom uas kab niag toj pob, ces cov Hmoob tuaj mus ua teb ces cov Hmoob pheej pom tus niag poj niam Hmoob pw tim kab niag toj pob ziab tshav tid no. Ces hmo ntawd ces nais npab lawv ho muaj kam luam zej zog sawv daws ces kom uas sawv daws los luam xoob ib hmo no ces sawv daws los xoob ces sawv daws thiaj los tham pem ces tham tham ces ib txhia thiaj tias, ib txhia pom tus niag poj niam Hmoob pheej pw tim kab niag toj pob es yog peb cov poj niam Hmoob no twg mus pw. Ces sib tham sib tham ces ua tus twg los tus tsis tau mus pw. Ces lawv txawm tham tias, Ub, yog ntawd ntshe niag poj ntxoog kaj no. Ces nais npab txawm hais tias, Yog li ntawd no, tag kis sawv ntxov nej sawv daws sim mus xyuas soj, xyuas nej txhob mus ua teb ntxov, nej mus lig me ntsis, nej ob tug mus xauj ho yog tias tseem rov qab los pw no nej los qhia kuv peb sim mus xyuas soj no. Ces tag kis ntawd lawv thiaj li yam tso ob tug mus xauj thaum tshav ntuj sov so no, ub, niag tseem rov qab los pw tid. Ces lawv thiaj rov qab los hais rau nais npab ces nais npab tias, Yog li ntawd no, hnov luag tej laus xij hais tias, nim no hmab liab mas thiaj khi tau poj ntxoog, thiab ceg txiv duaj mas thiaj nplawm thiaj raug poj ntxoog xwb, ho lwm yam mas nplawm tsis raug poj ntxoog, khi tsis tau poj ntxoog, poj ntxoog txawj hloov no mas nram qab tsib taug nrad twb muaj uas nim no hmab liab nrad ces nej cov hluas mus tu ob peb txoj hmab liab thiab txiav ob peb tug ceg txiv duaj rau peb sawv daws peb sim mus puav ntes seb peb puas ntes tau. Ces lawv thiaj li txhij lub zos ntawd cov hluas sawv daws mus puav ntes niag poj ntxoog ntawd ces yam tu tau ob peb txoj hmab liab thiab txiav leej tug ceg txiv duaj tuav ntawm tes thiab sawv daws mus puav vij ces niag poj ntxoog los pw tim kab niag toj pob, niag niam txiv zeb pw tid, niag tsaug tsaug zog, niag tsis hnov ces tshav sov so ces niag tsaug zog ces tos hnov ces sawv daws tuaj puav tau ti kwb nkaus lawm ces lawv cia li muab niag niam txiv zeb ntes tau ces lawv muab hmab liab khi tes ntxeev tis qaib ces lawv coj los txog tom tsev ces lawv thiaj los khawb ib lub niag qhov rau ntawm nais npab qab tsib taug, ces lawv mus yawm cov niag quav nyuj coj los tsauj rau hauv, ces lawv muab uas nim no tsauj quav nyuj rau hauv ces lawv muab cov niag kua quav nyuj ntse mov rau niag niam txiv zeb noj. Ces thaum uas lawv nyuam qhuav ntes, lawv mus puav ntes ntawd mas niag niam txiv zeb quaj mas quaj iab iab no. Ces lawv hais nroo ntws rau niag niam txiv zeb tias, Iab iab txaj muag txhob quaj no. Ces cia li ntsia to lawm ces lawv muab coj los khi ces tsau quav nyuj tau peb hnub ces niag, thaum uas lawv muab coj khi tsau quav nyuj ntawd mas nws tsis txawj hais lus. Ces lawv muab tsau quav nyuj tau peb hnub ces txawm xyaum hais lus ces thiaj ib hnub hais tau ntau los me ntsis, ib hnub hais tau ntau los me ntsis ces lawv thiaj nug ces niam Txwj Zeb thiaj tias, Ub, niam Txwj Zeb tus txiv mas yog Txwj Zeb ntag, nyob rau teb chaws Tiaj Xyoob Qeeg, nyob pem uas Tiaj Xyoob Qeeg mas nim no niag txiv yawg tsov los tos niam Txwj Zeb ces lub sij hawm ntawd mas kho kho niam Txwj Zeb siab ces Txwj Zeb thiab uas niam Txwj Zeb nkawd twb yuav tau ib tug ntaub coj los xaws tau lawv ib leeg ib ce, mas nws kho kho siab ces nws thiaj nim no ua ua no ces nws txawm tuag lawm, tab sis tsis yog nws tuag, yog niag txiv yawg tsov los tos nws coj nws lawm xwb. Mas nkawd maj mam los maj mam los ces hnub los ib hnub txog qhov pw, hnub los ib hnub txog qhov pw ces mus mus txog tom Naj Neeb, thaum ntawd yog lub 7 hli ntuj nag dej loj loj ces niag txiv yawg tsov tias kom nim no niam Txwj Zeb nyob sab ntug dej tim no, nws mus sim dej seb puas hla tau, hla tau no ces nws los ev niam Txwj Zeb ces ob tug me mus no ces ua cas niam Txwj Zeb nyob tim no ntsia ho niag txiv yawg tsov txog ntua nrab deg tom qhov ntswj dej ceev ceev ces dej tib ntsawg ces ploj ntais rau hauv, tawm plaws ib ntu nrad ntsawg rau ploj ntais nram hav, tawm plaws ntu puag nram hav ces ploj peb zaug xwb ces cia tsis pom tawm lawm ces nws xav xav ces nws thiaj nyob tau 10 hnub ntawd tos ces tsis pom tawm lawm ces nws xav tias ub ntshe tuag lawm. Ces yog tuag lawm ces nws mus tsis tau qhov twg lawm ces ntshe nws yuav rov qab no ces nws thiaj maj mam rov qab maj mam los xwb. Mas zaum no nws nco nws cov txiv tub them heev, mas tham rau lawv es yog muaj neeg dhau tuaj mus tim uas Tiaj Xyoob Qeeg no ces hais tuaj mus rau Txwj Zeb kom Txwj Zeb tuaj tos nws tso, nws yuav rov qab los mus hlub Txwj Zeb lawv cov txiv tub li qub xwb no ces lawv tias lub sij hawm no mas peb tsis tau khoom mus. Ces yog li ntawd tiag tiag no ces cia peb ua peb caug tso, noj peb caug tej zaum muaj cov yuav mus thiab no ces lawv dob yeeb tas lawv los ua tsiab peb caug, lawv noj peb caug ces lawv thiaj li tuaj mus tid ces niam Txwj Zeb thiaj xaab lus rau lawv tuaj mus ces niam Txwj Zeb thiaj hais rau ob tug uas tuaj mus tid hais tias, neb mus hais ho yog Txwj Zeb tsis ntseeg no ces neb hais rau Txwj Zeb na, Txwj Zeb cev ris tsho mas kuv yuav, uas thaum Txwj Zeb wb yuav tau maij ntaub, tus ntaub taub hau tsov ntawd mas kuv xaws ib ce rau Txwj Zeb mas ob lub tes tsho mas kuv xaws ua laug paj ntaub thaiv sab huv si rau. Ces ntawm ob lub ncauj tes tsho kuv xaws ob npib nyiaj rau ntawd. Nyiaj npib kuv xaws ob npib ntawd kuv ua lam koob nim no rau ob npib nyiaj rau ob lub ncauj tes tsho. Ho nraum lub nraub qaum tsho mas lub tw tsho na kuv muab tau ib cuv nyiaj uas ib hoj nyiaj txooj xaws rau nraud. Ces kuv ua lam koob thaiv tib si rau, yog Txwj Zeb tsis ntseeg kom Txwj Zeb saib ob qho no ua puav pheej, kuv yeej cim puav pheej tib si cia, kom Txwj Zeb cia li tuaj tos kuv xwb. Hais li no los mus rau Txwj Zeb ces ob tug Hmoob ntawd thiaj li noj peb caug ces ob tug ntawd thiaj li tuaj mus dhia peb caug tid thiab tuaj mus xyuas neej tsa tid ces tuaj txog ces thiaj tuaj tham qhia Txwj Zeb ces Txwj Zeb thiaj li tshawb lub tsho los xyuas no ua muaj tiag. Ces Txwj Zeb twb nim no hais tias Txwj Zeb yuav tuaj tos xwb no ces Txwj Zeb muaj ib niag tij laug ces niag tij laug txawm hais Txwj Zeb tias tsis tos tsis yuav lawm, tuag tsis tuag los twb tuaj lawm, yus twb muab ua dab ua qhua tag lawm. Zaum no ho hais tias yog niag tsov coj lawm xwb, zaum no koj tseem yuav mus tos mas tsis pub yuav lawm, kav chawj xij peem no ces tsis kheev Txwj Zeb tuaj tos ces Txwj Zeb thiaj li tsis tuaj. Ces Txwj Zeb thiaj tu lus tuaj rau niag poj niam tias nim no tij laug tsis kheev tuaj tos, ces nws yuav tsis tuaj lawm, kom tshav nws ntuj twg los nws ho mus ua nws neej, nws tsis txhob nco Txwj Zeb cov txiv tub lawm no ces nws tu lus los li no ces niam Txwj Zeb ntawd txawm cia li ua ib siab nrog cov niag Hmoob Phuas Vas ntawd nyob. Ces nyob nyob ces lub xyoo ntawd lawv ho muaj ib niag poj niam ho tuag lawm thiab, nws ho tshuav niag txiv, ces niag txiv tsis muaj poj niam thiab ces thaud mas sawv daws nyob neeg tsawg tsawg ces niag poj niam tsawg tsawg thiab tsis tshua muaj poj niam thiab ces poj niam ntawd thiaj hais nais npab ces nais npab thiaj tias yog koj tsis muaj poj niam thiab ces koj yuav los, tsuas yog niam txwj zeb twb tu lus li ntawd los ces yuav los yuav tau lawm no ces niag Hmoob txiv neej Hmoob Phua Vas ntawd thiaj li muab yuav niam txwj zeb los ua poj niam lawm. Ces zaj dab neeg no tag li no lawm. Ces tham qhia nej cov me tub me nyuam nej tus twg xav mloog los ho mloog.